Dompet ya? Mana surat-surat penting? Surat-surat STNK, SIM, ATM, ATM, semua ada di dompet. Waduh, jadi bingung Pak RW ini. Nyarinya kemana ya? Perasaan Pak RW kagak lewat-lewat sini. Loh, kenapa jadi nyariin kemari-mari? Waduh, lupa. Pak RW. Pak RW ngapain sendirian? Ntar kesambet tuh. Halo, Lem. Emang Pak RW bocah? Pak RW ngapain sendirian? Kecarian, Bang Lem. Biasanya dikawal Hansip. Ah, Bang Lem. Pak RW lagi kesusahan nih. Hansip boro-boro bantuin Pak RW. Ada yang dicari. Apa yang dicari emang? Dompet Pak RW hilang. Dompet Pak RW. Ada duitnya nggak? Ah, lo Lem. Duit aja pikiran lo. Orang mah tanya, apa isi dompet itu? Surat-surat kek, yang penting-penting. Ah, nggak ada duitnya, males ya ikut bantu nyari. Ah, pikiran lu duit mulu, Lem. Pokoknya kalau dompet itu ketemu, soal duit gampang, ntar gua kasih. Kira-kira Pak RW mau kasih berapa? Ya ntar lo Lem, gua kasih cepek dah kalau ketemu dompet gua. Ya, cepet. Buat apa? Mana cukup cepet mah. Lu cari aja be dulu. Ya ntar saya nyari kan ini juga digorong-gorong apa di got. Jadi orang mau lo? Males so segitu mah. Ya gua tambah dah. Berapa? 200, 200. Tambahin lagi dah dikit. Ya 2,5 dah. Oke nih deal. Ya tapi temuin dulu, minta duitnya baik. Iya pasti cariin. Nah kalau ampe dompet Pak RW nggak ketemu, lu mesti bayar Pak RW 200. Lah kenapa balikin? Kan Pak RW yang kehilangan. Kenapa saya yang bayar? Nah lu aja belum ketemu dompet Pak RW udah nego harga. Dalam suatu bisnis harus nego di awal Pak RW. Ah lu soal bisnis kayak orang sukses aja lu aja masih susah. Sekarang emang masih susah Pak RW. Ntar lihat 50 tahun lagi. Hah? Masih hidup emang lu? Ya Pak RW begitu lagi. Doain saya biar panjang umur. Ah, giliran doa aja lu minta sama gua. Giliran suruh nyari dompet minta imbalan. Kalau soal bisnis, Ah, bisnis aja gua mau nyari dompet dah. Pet, pet. ah mau dibantuin kagak ada terimanya. Nyari apa Pak RW? Dompet Pak RW hilang, Poy. Hilang Pak RW. Hilangnya di mana? Kalau ketahuan mau udah ketemu gua cari. Oh, yaudah Pak RW. Mendingan ikut saya aja ke rumah Pak Edon. Ngapain ke rumah Bang Edon? Dia banyak kenalan orang-orang pinter Pak RW. Bener lu, Poy. Udah jangan banyak tanya Pak RW. Ayo dah. Ya. Saya bawa pimpinan. Nih Pak RW Sarmili. Iya, kenal saya. Ya, katanya Pak Edon punya banyak kenalan orang-orang pinter. Oh, banyak. Kenalan saya banyak orang pintar. Bapak profesor ngajar di Palembang. Terus profesor juga ngajar di Jakarta. Terus S3 ngajar di Surabaya. Maaf Pak Edon, bukan orang pintar itu maksud Pak RW, karena Pak RW kehilangan dompet. Ada. Kalau orang pintar mau itu emang ada. Iya, Itu ada di tolongin tuh, Cisau. Pak. Iya, Bu RW. Dompetnya itu isinya ATM, terus surat-surat penting, SIM, STNK. Kalau duit mah nggak ada. Oh, uangnya nggak ada. Jangan bilang Umi yang ngambil loh, Bah. Duitnya tahu, pokoknya kalau Pak RW naruh duit di situ selalu nggak ada. Si abang bisa baik. Hilang ya? Hilang duitnya. Oh. Ya, nanti bisa ada. Pak Edon, ini bener kan orang sakti yang bisa nemuin dompet, bukannya dosen yang ngajar di mana-mana. Iya, Pak. Anterin Pak RW ke sana. Iya, Bu RW. Pak RW, tenang aja. Temen saya ini benar-benar orang sakti. Apalagi namanya di kampung Sambiroto, Kecamatan Balongbanggang. Oh itu sakti-sakti orangnya. Nanti bisa ditemuin dompetnya kalau yang hilang. Nah, Pak RW, bener kan apa kata saya? Pak Edon banyak kenalan orang-orang sakti. Maaf Bu RW, Pak RW yang penting ada gini ini aja Bu RW. Maksudnya apa Pak Edon? Lintingan daki. Boy, lu kagak ngerti ini piti piti. Oh, duit. Abang. Abah laganya sok gaul. Ya udah, Bu RW, Pak RW, nanti saya anterin ke sana. Siapin aja amplopnya. Pak Edon, emang bisa dibayar pakai amplop? Bang Lempoy, amplop itu ada isinya maksudnya. Oh gitu ya, Pak RW ya? Ya. Ah, Bang Lempoy nih nggak pinter-pinter deh dari dulu. Nih, Bang Lempoy itu nggak pinter-pinter, emang udah dari sononya, udah takdirnya dia. Ah, Abah bisa aja nih. Pak Edon, saya permisi dulu. Nanti besok pagi kita ketemu Iya, lagi. Pak RW, besok pagi ke rumah. Pak RW, sebentar. Tanggung ini kopi saya belum dihabis, saya habisin dulu ya. Bu RW, kopinya nggak diminum ini. Saya nggak minum kopi, Bang Lempoy. Yaudah saya bawa ya. Pak Edon, saya pinjam gelasnya ya buat minum di pos. Besok saya balikin. Waduh, susah permanen. Pak Edon, emangnya masih jauh nggak nih ke warung puntennya? Udah dikit lagi, ikutin baik. Dikit lagi mah dikit tiga kampung ini, Pak Edon. Jalan, Udah lelah, jalan. Pak Edon, kita udah lelah. Ah, Pak RT baru jalan segitu aja udah capek. Pak Edon, kita udah lewat hutan nih, berapa kali lewat hutan, kok nggak nyampe-nyampe ke rumahnya? Iya, Pak Edon, udah 4 kampung nih kita jalan terus, belum nyampe-nyampe. Mau ketemu nggak dompetnya, Pak RW? Emang berjuang begitu. Emang rumahnya jauh. Pak Edon, emang nggak bisa naik motor atau mobil kayak lewat sini? Iya Pak Edon, naik angkot kek, jangan kita ngetuk begini. Pak RT, Pak RW, ini emang syaratnya. Nggak boleh naik kendaraan, emang harus jalan kaki. Oh begitu Pak Edon syaratnya. Pak RW baru nemuin nih, dukun punya syarat yang begini. Emang syaratnya begitu, Pak RW, harus jalan kaki. Ini dukun sakti banget. Jangankan dompet Pak RW, jarum yang kecil aja bisa ketemu. Wah Pak RW, nggak salah nih kita diajak Pak Edon. Ini bener-bener dukun sakti. Ya kita lihat aja nanti. Ini mau lanjut aja nih? Ngobrol baik dari tadi. Udah kepalang tanggung nih Pak Edon, ini kita lanjut aja. Ayo, terusin. Yaudah, ayo. Oke. Bang Edon, di sini rumahnya. Kayaknya bener ini, lupa ingat saya. Tapi saya ingat bener-bener, nggak salah. Ini asbes kayak yang saya yang masang dulu nih. Wah Pak Edon, akibat kita jalan kaki nih jadi error otaknya. Yakin Bang Edon rumah yang ini? Kita udah 4 kampung jalan nih, udah gemeteran ini. Tahu nih Pak Edon, kita makan kagak jalan, udah lemes nih badan Pak Edon. RT, soal makan minuman bukan urusan saya. Nih, yang kehilangan dompet nih Pak RW. Bang Edon, nggak ada perjanjian soal makan dan minum. Tahu begini saya kagak ikut Pak Edon. Kita kagak dikasih makan. Tahu tuh Pak RW urusannya. Udah deh, saya yakin ini rumahnya. Udah kita masuk aja nih teman saya nih. Ayo. Udah, kalau kita masuk ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lo Don. Sama siapa lo? Tuh kan Pak RW, dia masih ngenalin saya. Dukun sakti dia. Ini masih beruntung nih Pak RW ini bisa ketemu. Biasanya dia bertapa. Oh, yang penting dompet Pak RW ketemu. Tenang Pak RW, ini orang sakti, udah pasti ketemu dompetnya. Iya teh, kumisnya aja lebat bener. Pak RW, jangan ngomong sembarangan. Dia orang sakti, bisa denger dia. Don, lo bawa siapa? Bang, saya bawa customer nih, minta bantuan. Dompetnya hilang, minta ditemuin dompetnya. Oh, kehilangan dompet lo. Wih, abang tahu aja sih Pak RW kehilangan dompet. Tadi si Edon ngomong barusan. Iya Pak RW. Berarti kita yang kagak denger Pak RW. Shh, orang sakti. Emang lu nggak tahu gua orang sakti? Sebentar dulu ya. Bang, tinggal kenyukan aja dari tadi. Ini customer nyurusin nih. Iya, Pak RW dicuekin aja nih. Iya Pak RW, kita dianggurin aja ya. Sebentar Don. Gua lagi cari kunci gua lagi hilang nih. Kehilangan kunci. Pak RW, ini gimana urusannya sih? Bang Edon, kita pulang aja yuk. Pulang. Jangan pulang Pak RW, Bang tanggung, kita temuin orang sakti. Mau ketemu nggak dompetnya? Bang Edon, kunci motornya aja orang sakti itu nggak ketemu-temu. Bagaimana dompet Pak RW? Ayo kita pulang aja. Itu mah kunci Pak RW. Dompet Pak RW lain lagi, bisa ketemu kali kalau dompet mah. Mau dompet kek, mau kunci kek, orang sakti ini Ternyata nggak bisa nyariin barang hilang. Udah, Teh, kita pulang. Ayo. Ya bang, customernya ngambek bang. Pulang dulu bang ya. Assalamualaikum. Ya, nggak dapet duit dah. Ya, dia pulang. Nggak dapet duit dah gua. Pak RW, nggak disangka ya, sahabat kita Pandi umurnya pendek. Ya namanya umur, Teh. Umur itu kan memang di tangan Allah. Jadi kita nggak tahu kapan meninggalnya. Dia sakit nggak sakit gua. Waduh, ini anak main serobot aja. Anak siapa nih? Tong, ngerobot bae lo. Ini anak siapa lo? Cucunya Pak Pardi. Oh, Pak Pardi. Iya. Udah gede bener nih anak. Mau kemana lu, Tong? Mau ke warung, Mau beli apa? mau beli es. Ya udah sono, jangan lari-larian ya. Iya. Hati-hati. Wah, udah gede juga anak Pak Pardi. Ya namanya juga dirawatin, Teh. Lu juga kalau dirawatin gede. Lah Pak RW, emang saya masih kecil apa sekarang? Iya, Teh, lu mah gede. Iya dong Pak RW. Gede ambek. Ah, tua juga di Pak RW. Bang Edon, mau kemana? Udah rapi amat nih Pak Eden. Mau pergi jauh Pak RW. Pergi jauh. Pergi jauh kemana? Ah, perasaan saya jadi kagak enak nih Pak Edon. Kagak enak, kasih kucing Pak RT. Udah, cuma pergi jauh dulu. Pergi jauh, Teh. Kayak membekasin Pak RW. Ayo udah kita berangkat. Ayo dah. Lama amat Pak Edon. Katanya janjian di sini. Jadi jam berapa ini? Janji jam berapa ini Pak Edon belum datang-datang juga. Katanya mau jadi berangkat. Teh, lu ada duit 2.000-an nggak? Buat apa Pak RW? Ada nih duit 2.000. Kasih tuh bocah, udah nongkrong. Pak RW, jangan macem-macem. Emang saya gembel dikasih 2.000. Teh, udah kenal-kenal sama Pak RW itu dia. Lah Pak RW kan orang ngetop, pasti kenal orang semua. Bujuk. Pak RW, saya ini Lepoy. Lempoy. Teh, si Lempoy, Teh. Wah, lempoy. Total banget jadi gembelnya dia. Pak RW, Pak RT, emang nggak ada kata-kata lain selain gembel? Ini Lempoy, mau jalan-jalan ke laut. Pak RW, gaya bener dia mau mandi di laut. Paling ngobatin kudisnya. Orang kaya dikata kudis, mau jalan-jalan ke laut ini. Pak RW, di 2.000 jadi gak tuh? Barusan ngaku orang kaya, duit 2.000 lu masih arepin, Poy, Poy. Poy, lu mau pergi sama siapa ke laut? Sama Bang Edon, Pak RT, janjian di sini. Ah, Poy. Bang Edon udah pergi jauh. Pergi jauh, Pak RW. Emang Pak RW dari mana? Gua habis ngelayat, Poy, sama si RT nih. Pak RW, kita jalan ke siang. Nih, Poy, buat tambahin ongkos. Habis ngelayat. Pak Edon padahal mau janjian pergi ke laut. Segitu amat umurnya Pak Edon. Ya Allah. Pak Edon, gue baru mau ke laut, mau senang-senang sama Pak Edon. Ternyata umurnya pendek Pak Edon. Poy. Setan! Nah itu bocah ngapa sih si Boy? Gua dikata setan, kesurupan kali ya? Ah, gua kejar ah. PT, Bang Pandi mudah-mudahan husnul khotimah dan diterima amal ibadahnya. Amin. Kenapa, Poy? Lu kenapa, Poy? Panik begitu? Kayak nguber-nguber maling lo. Pak RW baru cerita, baru ngelayat. Setannya udah gendayangan tadi. Gentayangan. Maksud lu apa, Poy? Poy, lu dikejar setan siapa, Poy? Ingat lu, sadar. Beneran Pak RW, tadi saya ketemu hantunya Pak Edon. Tuh di sono. Kalau ngomong jangan sembarangan, Poy. Beneran Pak RW, Pak RT, saya barusan ketemu setannya. Tuh. Pak RW, tolongin Lempoy. Lempoy takut dicekik hantunya Bang Edon. Udah, tenang aja lo. Hantu. Tadi kok dikata setan, sekarang dikata hantu. Ah, lu Poy, orang masih hidup lu kata mati. Lah iya, Poy. Itu masih nepak di bumi kakinya. Pak RW kan tadi bilang, Bang Edon katanya udah pergi jauh. Kan itu juga sama dia meninggal. Iya, Poy. Bang Edon ngomongnya pergi jauh doang. Bukannya meninggal dia. Iya Pak RW, maksud saya tadi pergi jauh itu, saya mau pergi ke Pandeglang, janjian sama si Lempoy. Tuh Poy, dia kan mau pergi jauh, Pandeglang. Kalau yang dekat masih ini Serua Indah. Poy, Poy, lu otak doang dikumpulin. Lu kagak pakai tuh. Lah, Pak RW tadi bilangnya pulang layat. Pak RT sama Pak RW tadi bareng layat Pandi, bukannya Bang Edon. Oh, jadi lo nyumpahin gua mati. Sebentar. Nunduk. Kalau lo nyumpahin gua mati, nih biar lo ngerasain nih tanda-tanda kuburan. Jangan Bang Edon, jangan Bang Edon. Terus, Ya, Bang Edon, jauh banget Bang Edon. Ya Allah. Tuh, lo rasain tuh lo cium tanah. Anggap tanah kuburan tuh. Nggak apa-apa Poy, anggap aja lu latihan. Udah Poy, buat pengalaman aja tuh. Pengalaman apa Pak RW? Ya udah, Pak RW, Pak RT. Daripada saya Pandeglang duit habis, mendingan buat makan-makan aja yuk. Ayo siap, woi, kita makan-makan ayo. Poy, kita makan dulu, Poy. Tega banget Pak Edon. Muka saya kayak makam baru.